Já, Jón, góð sigur í kvöld. Hver svona fyrstu viðbrögðin eftir leik? Góð tilfinning. Sérstaklega klára sigurinn og líka bara að vera að bæta okkar leik. Búin að segja það núna í einhverju sjö viðtölum en það hérna góð tilfinning þegar þú finnir fyrir einhverju stígenda og einhverju bætingu og það skiptir okkur miklu máli. Keflingar virtu vera að koma inn í leikinn annars. Kalíl setti tvo mikilvæga þrista og Engils munið að tveim stigum. Þegar þið vinni uppkast og er 2 sekúndur eftir á skoklukkunni, þetta kerfi virkaði frekar vel. Já, virkaði vel. Bara settum þetta upp svona og hérna, það gaman að sjá það virka. Núna styttist þú á mjúslutgefni 5 leikir eftir. Þið sem ekki vandlega markið bara eins átt og hægt er. Já, við erum að fullu að vinna í því að verða betri fyrir þá þann partinn af tímabilinu og það náttúrulega mikilvægt að loka þessum leik núna fyrir fríið og svo höfum við góðan tíma núna í febrúar til þess að æfa því að þetta er svo ógeðslega langt frí og svo bara, já, eins og ég segi, okkur langar mikið til að taka þátt í svona þessum post-season feeling, þessum úrslitakeppni og þessum síðustu leikjum og teljum okkur að vera tilbúin í það. Stjarnan tapar með 30 stigum móti Val í kvöld og Keflingar voru færi að loka á það bil en núna var alltaf margt með ykkur að sækja Keflingum í öðru sætinu. Já, við bara sækjum að því að vinna þessa leiki sem eftir eru og hérna og við gerum það ef við höldum að fara að bæta okkur og hérna já, við vorum að horfa hana valsleik, gaman að sjá Pavel Mulinski seta um kvöld. Já, hann var heldur betur að hita en annars bara þökkum við kærlega fyrir hún og gangu vel. Takk fyrir kærlega.